Shalom, horas madihita damang denang doa sa porsiaon, pajupang musirota burgungo pe pakpa di acara jepe kalai mari pola. Adora sopinatul khashatan di bata, jumuru hitam matanya. Ali Tuhan di bata para siroana sumuru, adora sobu ulah hami sulon name, naik jumuru hami disirai hatam. Uka maruh do pikiran name asa mangula marparbi hatam. Di bagasa Yesus Kristus matanya kami surham sabul. Amin. Hita damang daenang hatani debata di hita di hari Kamis tanggal 25 Juni 2020 natar surat di Yesaya bidul 55 ayat 10 sada sono mario kisi iko songoniro hataki naruar siapa mengaku dang mulak poti tu au iko pahenon na dolomo niro haku jala majari tu nahu tongos ido anggo sahana kita karunga sabor siaun hatani debata mangula di bagasan ngulun di sokna Nungi saburhon hata ni debata, nungi tajakom ma, jala marparbue me di bagasa muluta. Jala idot hata ni debata marhiti turpuk tadi tikyon, dan mulak putih hata ni debata. Si patudos do bolo tabereng di ayat 10, songon hadada buni udat dohot abolas sial langit. Jala dada mulak putih itu sih. Da jolo di pornohi tanoi, jala di pagabe. Asa martuburi jolo di pagabe songot udan nabada butu tanon di bornohi asa di pagabe suana di saluna jala martuburan jala lasongonido aek hanguluani gawe adong si pakion ni jolma di bagasang uluna songonido nang hatani debata molope sai ni jami tahun hatani debata di bagasan ngulut tak dang mulak putih alai marparbue do hatani debata di bagasan ngulu ni jolmai alani akama kenang hita saluhu narunga sabor siaon nai matotong wasa kita di hatani debata naing matotong tahingot mangula hatani debata alani unang bosak kita lahu pasahaton hatani debata ikut totong do hita bersemangat patol hason hatani debata hidupin nairok unang ma. Janganlah kerajinanmu kendor, hendaklah rohmu menyala-nyala. Unang masumurut ringgas niru hatta, lau pasahaton hata di debata. Naing marsigor-gor maton diktai lau mabaritahon hata di debata. Asa gelam gudang jolma na porsia. Jalat haingok ma. Aka hata ni debata dan mulak butino ni mangula do hata ni debata. Nauk tapasahati alai tapahimatikina. Arong do tikina. Tahida perbue ni hata ni debatai mangula di ngulun jom alani unang mardawosak kita pasahaton hata ni debata jalalau seido nang hadirion niba sadiri tang bosa niba lahu pasahaton hata ni debata tiap hari asa di bagasan roha mangula do hata ni debata marhiti to di porbadia di bagasan ngulu di jom atto makamang kenang kita salukna dajakom mahata ni debata jala totong mataingot asa unang mas copot tita pasahat ton hata di debata tu saluhutna donga colma jala taingok ma dang mulak buti hata di debata mangula songot udan nabada butu tame jolo di pagabido jala martuburi alani tu hatta madongan kita tu hatta mangurubi kita laho pasahat ton hata di debata. Amin martangi yang mahita. Idu tutu Tuhan dang mulak putih hatami alai mangula do hatam di bagasan ngulu ni jorma alani unang marnabosak kami Tuhan pasahaton hatami naing matotong hamid patol hason hatam tu saluhu natinokpa asa mangula do hatam songon hadada puni udat do tapolas tu tamai di bornohi jalarang mulak putih sojolo di bagabe ditupuri saluhu na narong ditamai songoni manang hatam Tuhan dang mulak putih noni mangula do hatami atau ngasih roham barbogoy mahami saluhu na lahu patol hason lahu pararaton barita nauli atong Tuhan saat di rumah kami di bagasa Yesus Kristus matanya kami asurham saat malurham amin horas madihita.